Saudaraku. Saudaraku juga. Hey. Sudah lama tidak bertemu ya. Iya. Apa gimana kabarnya? Alhamdulillah baik gua. Lu mau ikut organisasi gua nggak? Oke, siap. Segitu doang kemampuan lo. Wah, ini kayak ada kasus penculikan ya. Dia nggak apa-apa, dipindahin. Wah, ini kayaknya ada satu. Ini. Wah, gila. Ada kasus pencopetan. Mana coba lihat. Saudaraku juga. Halo, ngomongnya kecepatan. Mulai. Saudaraku juga. Saudaraku. Oi. Apa kabar? Baik. Kita lama kita ketemu ya. Iya, siap. Mau ikut komite. Lu kuat juga ya. Lu mau nggak bergabung di organisasi gua? Gimana? Apa sih? Talu. Kabar lu di Eropa sana? Talu lu kecepatan ngomongnya anjing. Jadi jangan pakai action action lo. Males gua anjing. Ayo. Gak. 1, 2. Gua dengar-dengar lu libur. Tahu. Gimana kabar lu di Eropa sana? Baik, gua. Gua dengar-dengar punya mobil ada 4. Iya lah, orang kaya mah bebas. Bagus, bagus. Bos, gua punya netball baru nih. Bawa ke sini. Katanya sih kuatannya lumayan hebat. Oh iya, bener bos. Gimana kabar lu di Eropa sana? Baik, gua. Gua dengar-dengar lu punya mobil ada 4 juga. Iya lah, orang kaya mah bebas. Bos, gua punya netball baru nih. Masuk. Main kekuatannya lumayan hebat, bos. Oh iya, bener saudaraku, dia hebat. Gua lihat-lihat bagus juga di kemampuan lu. Lu masukin. Bah, kan? Apa sih? Lupa gue. Lu. Boleh tuh. Bayarannya berapa? Kapan? Kapan apa? Aduh, lu. Wah, lu ternyata anggota organisasi Black. Memang mereka udah anggota kami. Gak usah banyak-banyak tuh. Ayo. Ada kunci motor. Bos, kita kalah lagi nih. Bego lu semua kalah lagi. Enggak. Bos, kita kalah lagi nih. Bego lu semua kalah lagi. Ngomong aja, Bang. Ngomong aja nih. Bos, kita kalah lagi nih. Bego lu semua kalah lagi. Kayaknya kita kalah. Itu Bego lu semua. Bisa kalah lagi. Cepetan. Haji. Hah? Haji, 1, 2. Bego lu semua bisa kalah lagi. Siapa Rob Erwin? Lu besok curi ramuan itu agar gua bisa kuat, bisa ngalahin sah. Mana jadi. Bagi dong, punya siapa? Enak. Tariknya, tariknya ini. Nestle itu. Mahal nih bego. Iya, kan mahal Nestle. Iya. 21. Ngap lagi, ngerokok lagi.